Chirangi ao ao chi'okweboyia nigo chiarorokana buna enchera eyemo y'okoorokereria ching'encho ao ao chi'egekoro ki'Abakamba, naboigo obomo bw'Abakenya. Baria baikerana na kobeka chianga chie chirangi chindabu nigo bono chiaorokia omorembe, naboigo chirangi chi'ebendera ya Kenya koorokia okogokera obosibore. Nonya nabo nigo abange barorokana koba namayianda chingaki ense ekomorera omonyankongo omonene Omosike Raila Odinga. Morikito Frida Kerubo namange. Nase egetii gie chigosori kia Ithokwe, ase omoyega bw'ogochengera abanyangongo okorekana. Aiga ase ekaunti ya Kitui, abange nigo bayemanyete koba ensemo enyomo. Korende abamenyi b'orogongo orwo nigo bare neki bakoegokeria. Erangi y'amayaye gose yellow nigo ere ekeorokererio ki'amasesenia, obotobu bw'ebimeri ao, naboigo koorokia omogoko chingaki chi'emeyega ao ao. Korende chingaki chi'ogochengera rituko eri iga, chirangi ao nchiarorokana, erio koorokia ching'encho ao ao. Aiga nigo abana bechaberete chianga chindabu, erio koorokia omorembe chingaki bagochengera omonyangongo Raila Odinga naboigo rituko eri iga. Ase ensemo y'okogokia, ababugi chingero mbatigiri magega, abwo bechaberete chingoba erio kogendereria egekoro kiabo. Nonya nabo nigo batumeka ekerori, naboigo chikonu erio kobugia chisani chi'egekoro ekio. Ase ensemo y'abanyanyimbo nigo babegete chianga ao, erio koorokia ase bagokorera emeremo yabo. Abobisa b'oborendi b'embeo, amache, naboigo riroba, nigo baikerana ase omoyega oyio. Ase ensemo ende nigo ebandi yaikerana bene ase okogokia abanainchi. Nonya nabo nigo omorai bw'ense Doctor William Ruto atenena ase ejukwaa eyio ebwate chirangi chi'ebendera ya Kenya. Ekeorokererio buna abakenya mbabwate obomo, omorembe. Naboigo mbagendererete kogokera obosibore banyorete. Boigo nigo abananchi abange barorokana kobogoria ebendera ya Kenya, ekiorokererio buna mbancheranete na kogokera Kenya. Korende rituko ria rero nigo ebendera yatirigwa engima, aya nkobwatekana nogochika kw'omorai bw'ense, okwo kwaigete omoerio abwo igoro. Omorai bw'ense nigo aira ribaga ria bene komoinyora omonyangongo omonene Raila Amolo Odinga ase okorwanerera obosibore bw'Abakenya na gotenenera oboene chingaki arenge ase oboiko bw'ense. His solemn memory that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Kerubo Frida, Ensoko TV.